Hello, Sierra Leoneans. This na the voice of the unshakable, commonly known as Mr. Salone. As today made for be the 21st of February 2024, please, Sierra Leoneans, una listen and share this message. Today, I get a very important information again for bring out to FG Sierra Leoneans. The case we op, that must op. Usai wi ol, na de wi go ol. Natin nɔ go mek wi lɛf de, ɛn natin nɔ go mek wi kɔmɔt de. The case we op, that must op. You know, fellow Sierra Leoneans, today I want to talk to the grassroots of the Republic of Sierra Leone. Wi gɛt a parable we tɔk se da ston we yu rijɛkt go ɛnd ɔp fɔ bi di chif kɔnaston. I repeat, wi gɛt a parable we tɛl wi se da ston we yu rijɛkt go ɛnd ɔp fɔ bi di chif kɔnaston. Sɔmbɔdi go de aks, way mek Mr. Salone pul dis parable tide? Sɔmbɔdi go de aks, wetin Mr. Salone wan kam tɛl wi? Sidɔm, fasten up your seat belt and listen carefully to today's message. Business as usual, Sierra Leoneans. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ pre ɛn swɛ agens ɛnibɔdi we de na di APC National Executive, ɛnibɔdi we de na di APC Regional Executive, ɛnibɔdi we de na di APC District Executive, ɛn ɛnibɔdi we de na di midia ɔnda di All People's Congress Party. Bɔt dɛn de ɔndamayn dis pati. Dɛn de wok wit di ɛnimi dɛn fɔ distrɔy dis pati. Dɛn de wok wit di SLPP fɔ distrɔy di progrɛs ɔf dis pati. Mek Gɔd disgres dɛn pipul dɛn de. Mek Gɔd tek apinɛs frɔm dɛn pipul dɛn de. Mek Gɔd ɛkspoz dɛn pipul dɛn de pɔblikli. Whatsoever tin we dɛn de luk fɔ na dis wɔl, na dis dunya, mek Gɔd mek dɛn nɔ ɛva gɛt am. Mek Gɔd mek dɛn go ɔlwez de biɛn dɛn pipul dɛn. You know, fellow Sierra Leoneans, if yu na Muslim, nɔ fɔgɛt fɔ pre ɛn swɛ in a Muslim way. If yu na Kristiɛn, nɔ fɔgɛt fɔ pre ɛn swɛ in a Christian way. If yu na pegan, kufar ɔ kafir ɔ ɛni traditional belief we yu biliv in, nɔ fɔgɛt fɔ chant in whatsoever tin we yu biliv in. But please, let's pray fɔ di lida dɛn we stand fɔ dis pati. Lɛ wi pre fɔ Samura Kamara. Lɛ wi pre fɔ di APC leadership, di wan dɛn we go stand fɔ fɛt fɔ wi na dis tripartite investigation. You know, fellow Sierra Leoneans, a want fɔ sɛn plɛnti plɛnti tɛnki to wi pastɔ ledi we go na di pati ɔfis, we de pre agens ɔl di wan dɛn we de mɔdka dis pati. Na dɛn tin a want fɔ si. Wi, wi nɔ de kam kɔs. A nɔ de agens kɔs o, dɛn se usay krab ebul, na de i de bɛt. Bɔt da yu prea we yu de pre, if Gɔd nɔ ansa Mr. Salone in yon, Gɔd mɔs ansa yu yon. So please, lɛ wi kam togɛda ɛn pre agens dɛn pipul dɛn ya so. You know, fellow Sierra Leoneans, wi ɔl dɔn si ɛn wi ɔl dɔn no wetin de go ɔn na wi beloved country called Sierra Leone. You know, today again, a want fɔ sɛn a piece of advice to Samura Kamara. Lɛ i bi kiaful ɔf di we aw i de waka. Lɛ yu bi kiaful ɔf di fud we yu de it. Lɛ yu bi kiaful ɔf di os we yu de slip. Papa, yu na di tagɛt ɔf di SLPP. Yu na di tagɛt ɔf di bad pipul dɛn we de na di APC. Tide, dɛn rɛdi fɔ du ɛvritin pɔsibul fɔ distrɔy yu. Dɛn rɛdi fɔ du ɛvritin pɔsibul fɔ distrɔy di progrɛs ɔf di APC. Ɛn dɛn biliv se we dɛn gɛt rid ɔf yu, dɛn dɔn win dis fɛt, akɔdin to dɛn yon bilif. So pliz, Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi stil kam togɛda ɛn pre, mek Gɔd kɔva ɛn lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt Samura Kamara. Mek Gɔd kɔva am fɔ wi. Mek Gɔd mek wi sɔksid in dis fɛt. You know, fellow Sierra Leoneans, the government of Sierra Leone, the illegitimate government of Sierra Leone, de pan ɔganayz a demonstration against themselves about this toll gates. You know, first of all, a want fɔ se kudos to wi ɔnɔrebul, we na Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay. Yu no, wɛn wi de tɔk abawt pipul dɛn, rial pati pikin, na Ɔnɔrebul Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay. Wɛn wi de tɔk abawt rial patriɔtik sitizin, na Ɔnɔrebul Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay wi go yuz as an ɛgzampul. Yu no, wi gɛt in fɔma ministas dɛn. Wi gɛt in fɔma parastatals dɛn. Wi si we dis gɔvmɛnt kam na pawa sins 2018. Dɛn nɔ shem fɔ una. Dɛn nɔ fred fɔ kɔl una pan Commission of Inquiry, ɛkspoz una, siz una travul dɔkyumɛnt dɛn fɔ gud 5 ia. Una nɔ travul. Jɔs fɔ du wetin? Fɔ ɛkspoz ɛn disgres una na di pɔblik. Bɔt wi si usay dis gɔvmɛnt de kam ɛn de lay pan di sitizin dɛn, wi nɔ de si una de kam ɛn de rispɔnd. Wi de si na Ghana, if di gɔvmɛnt kam ɛn misinfɔm to di pɔblik, wi de si fɔma minista we bin dɔn wok ɔnda John Mahama de kam ɛn de rispɔnd. Bɔt wi nɔ ɛva si am. Naw wi si Ɔnɔrebul Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay kam awt boldly, de sɛnsitayz di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, mek dɛn lɛf fɔ de lay ɛn disiv dɛnsɛf. A bin tɛl una, a se dis gɔvmɛnt, dɛn nɔ gɛt ɛni rayt, ɛni rizin fɔ inkris di prays ɔf tol get. I nɔ pɔsibul, bikɔs bifo dɛn de sidɔm ɛn fiks ɔp a prays, dɛn dɔn du dɛn kalkyuleshɔn ɔlrɛdi. Rayt? Ɛn dɛn gɛt a mandet, a tɛm ɔf mandet. If na 5 ia, na 5 ia. Bɔt wi gɛt a mandet ɔf 25 ia we dɛn pipul dɛn de fɔ de ɔnda. Dɛn nɔ de kɔlɛkt mɔni in dɔlas, na in leones. Dɔla go ɔp o, i kam dɔŋ o, i nɔ kɔnsan dɛn. Da prays we dɛn bin dɔn fiks, na in de go ɔn te dɛn 25 ia finish, dɛn mɔni go dɔn kɔmɔt. Yu ɔndastand? So dɛn nɔ gɛt ɛni rayt fɔ inkris ɛni tol get fi. I nɔ ɛva apin ɛni pat ɔf di wɔl. Bɔt wi si usay Maada Bio kam du am. Jɔs fɔ gɛt mɔni fɔ pe dɛn so-called illegitimate ministas dɛn. Jɔs fɔ gɛt mɔni fɔ rɔn dɛn so-called illegitimate gɔvmɛnt. A kam ɛn mek am klia to una se, Maada Bio, dis gɔvmɛnt, dɛn nɔ gɛt di rayt, dɛn nɔ gɛt da pawa, dɛn nɔ gɛt da ɛni rizin fɔ inkris prays ɔf a tol get. Bɔt dɛn kam ɛn du am. Naw wi ɔl dɔn yɛri Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay, we na di fɔma Minista ɔf Wɔks, we na dɛn go opin dis tol get, na di fɔs sitizin ɔf Sierra Leone we pul in mɔni ɛn pe pan da tol get de. Wetin i se? Wɛn dɛn du am, dɛn du dɛn kalkyuleshɔn dɛn, dɛn mit ɔp pan 6,000 leones fɔ jip. Dɛn go to na palimɛnt, i se inkludin di APC palimɛnterians dɛn. Una si aw APC patriɔtik to dis neshɔn. Dɛn nɔ kia se na dɛn bin de na pawa o. Dɛn nɔ kia se na dɛn gɔvmɛnt de na pawa o. Bɔt ivin di APC palimɛnterians dɛn, dɛn ɔbjɛkt to di prays we dɛn go wit, se dis na a bɔdin to di sitizin dɛn, di 6,000 leones, i tumɔch. So Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay se dɛn kɔmɔt bak na palimɛnt, kam ɛn sidɔm di pipul dɛn, dɛn ol a mitin, dɛn agri ɔf 4,000 leones. Dɛn go na palimɛnt, dɛn pas da bil de. Yu ɔndastand? Dɛn bin dɔn du dɛn kalkyuleshɔn ɔlrɛdi. Rayt? Ɛn dɛn bin no se big trɔk dɛn gɛt fɔ pas de. Na in mek dɛn fiks dɛn prays. Dɛn bin no se dɔla gɛt fɔ go ɔp, bɔt dɛn fiks di prays. Dɛn bin no se fyuɛl gɛt fɔ inkris ɔ fyuɛl gɛt fɔ kam dɔŋ. Na in mek dɛn fiks dɛn prays. Ɛn dɛn nɔ de pe in dɔlas. Di tol get nɔ de yuz fyuɛl. So if fyuɛl go ɔp, i kam dɔŋ, i nɔ gɛt natin fɔ du to di tol get. Bɔt wi si dis gɔvmɛnt kam wit beslɛs rizin dɛn jɔs fɔ wetin? Put bɔdin pan di pipul dɛn, bikɔs dɛn want mek di pipul dɛn kɔmɔt. Ɛn naw, as a de tɔk to una, dɛn de pan print a T-shirt dɛn fɔ lɛ pipul dɛn kɔmɔt ɛn dɛmɔnstret agens di gɔvmɛnt fɔ dis tol get ishu. Ɛn na insay da dɛmɔnstreshɔn de, na de naw wi pipul dɛn fɔ kɔmɔt naw fɔ kam kɔz mi am. Fɔ kam du wetin? Se dɛn kam sɛt ɔp a palas ku. Una want fɔ ovatro. If una nɔ kɔmɔt ɛn kam ovatro, a nɔ se anɔda tɛm o, bɔt dis tɛm, yu no, a fil so prawd ɛn rilif wɛn a gɛt a kɔl frɔm di mɛmba ɔf di intanashɔnal kɔmyuniti we dɛn mek am klia to mi se dɛn bin dɔn awia ɔf dis mɛsej we a bring awt ɔn Satide. Dɛn bin dɔn si wetin de go ɔn, bɔt dɛn pripia. Lɛ wi jɔs ste kam ɛn ste kul. If una no se una na man dɛn, una go ɛn ovatro. Da tim we dɛn kam ɛn anawns dɛnsɛf, una kam awt ɛn anawns unasɛf se wi dɔn tek ova Maada Bio. Rayt? Una kam awt ɛn ovatro. A nɔ se ɔda tɛm o, bɔt dis trip, if wi beg una egen, if wi stɔp una egen, di onli tin we a de du, a go tɔk to Sierra Leoneans dɛn. Mek nɔbɔdi nɔ kam ɛn anawns se wi dɔn ovatro Maada Bio, una kɔmɔt ɛn jubilate, dɛn una kɔmɔt. As soon as una kɔmɔt ɛn jubilate, minin una dɔn aksɛpt di ku. Rayt? So pliz, una gɛt dis frɔm mi. Una nɔ ɛva kɔmɔt ɛn aksɛpt. Dɛn pipul dɛn we go ovatro, da mejɔ ɔ da jɛnɛral ɔ da Fontoba, da pɔsin we go anawns insɛf as di kɔrɛnt jɔnta lida na Sierra Leone wit in tim, mek dɛn pripia. Rayt? We are waiting for them. Bɔt pliz, Samura Kamara, just stay cool and stay calm and be careful of your movement. Naw, dɛn want fɔ ɔganayz a dɛmɔnstreshɔn. Ɛn dis dɛmɔnstreshɔn, a de advays ɛvri Sierra Leonean, lɛ wi bak ɔf. Mek dɛn sɔpɔta dɛn, as dɛn dɔn de print shɛt, wi nɔ ɛva si se dɛn print polo fɔ go dɛmɔnstret. Rayt? Lɛ una no se na wɛl rɛkɔgnayz ɛn lɛjitimayz sɔntin. Maada Bio, na in de alaw dɛmɔnstreshɔn. Dis wan, dɛn de go print shɛt fɔ kam dɛmɔnstret bikɔs dɛn want di pipul dɛn kam awt ɛn jɔyn dɛn. We dɛn kam awt ɛn jɔyn dɛn naw, na insay dɛmɔnstreshɔn dɛn go pas naw ɛn kɔz mayhem. Se dɛn dɔn ovatro Maada Bio. Pliz, Sierra Leoneans, udat fɔ go ɛn dɛmɔnstret, mek dɛn go ɛn dɛmɔnstret na di Mende Line, ɔ mek dɛn go ɛn dɛmɔnstret na di Southeast. I am not preaching tribalism here, bɔt a jɔs de spik awt di fakts. Pliz, lɛ wi nɔ jɔyn dɛn. Mek dɛn go ɛn dɛmɔnstret, dɛn dɛmɔnstret. Rayt? Pliz, Sierra Leoneans. Yu no, tide, a bring awt a parebul se da ston we yu rijɛkt go bi di chif kɔnaston. Yu no, fɛlo Sierra Leoneans, una we de arawnd Adebayor, una we de klos to Adebayor, una we Adebayor de stil de pik una kɔl dɛn, it's about time. If una lɔv dis gay, una advays am. If una lɔv dis gay, una advays am. Di rizin way a de ɛkspoz dɛn tin dɛn ya so, na bikɔs a stil lɛk yu. E, mi brɔda, if a nɔ lɛk yu, lɛk a dɔn kam ɛn ɛkspoz ɛn disgres yu ɛn bring yu dɔŋ totali. Rayt? Bɔt a de kɔntinyu fɔ de ol ɔn mi pis bikɔs a lɛk yu. Cherno go sɛl yu to Maada Bio lɛk aw i sɛl Koita to Maada Bio. Di onli rizin way Maada Bio nɔ kil Koita yet na bikɔs Koita dɔn kam to di pɔblik fɔ se yɛs, we di pɔblik dɔn no se Koita de na dɛn ditɛnshɔn. Rayt? Bɔt yu, Adebayor, Maada Bio, na it i de it yu. I nɔ de ivin bɛr yu. Na it dɛn de it yu layf. Naw, lɛ a mek wan tin klia to una. Maada Bio dɔn tɛl Adebayor opinli fɔ se mek dɛn go ɛn witdrɔ di kes na di ICC. Rayt? I se if dɛn sɔksid fɔ go witdrɔ da kes de, in pasɔnali de gi Adebayor $200,000. I se na di onli ɛp na in de we i nid frɔm Adebayor naw. Mek Adebayor du ɛvritin pɔsibul fɔ go witdrɔ di kes na di ICC. But the good news is that Adebayor nɔ ɛva go na di ICC. Di pɔsin we go na di ICC, di pɔsin we fayl di pitishɔn, di pɔsin we rayt ɛn draft ɛvritin, na da sem pɔsin we dɛn bin dɔn rijɛkt yɛstade. Na da sem blɔk we dɛn bin dɔn rijɛkt yɛstade naw dɔn bikam di chif kɔnaston. Da sem ston we dɛn bin trowe, we nɔto ɛni ɔda pɔsin bɔt na Dɔkta Fula. Da sem pɔsin we dɛn kam kɔs in mama na midia yɛstade. Da sem pɔsin we dɛn kam disgres, shia in pikchɔ wit in vɔys mɛsej, vɛri polayt mɛsej we i sɛn na yu PV. Na in naw yu nid tide. Lɛ mi si aw yu de tek fon ɛn kɔl Dɔkta Fula fɔ lɛ i go witdrɔ da kes de. Rayt? Lɛ mi si usay Dɔkta Fula go sidɔm ɛn lisin to yu ɛn go ɛn witdrɔ kes. Lɛ mi mek wan tin klia to una. Una nɔ onli fayl a pitishɔn agens Maada Bio in gɔvmɛnt, bɔt Dɔkta Fula go to di ɛkstɛnt we i kɔl fɔ an ɛvidɛns vidios we dɛn put insay mɛmri stik, we dɛn an ova da wan bak na di ICC. So there are a lot of videos and pictorial evidences against Maada Bio. So ivin if una go ɛn witdrɔ kes, di ICC Di international community dɔn si ɛgzaktli wetin Maada Bio bin de du. Maada Bio